Nyob zoo nawb, nyob zoo tag nrho tsoom saib cov me phooj ywg mov thiab tshua na. Hnub peb tuaj nce lawv lub roob Noog Nas no nawb, siab tshaj plaws nyob pem xeev Lais Tsaus na. Peb mus saib seb zoo li cas nawb, peb coob coob kawg nkaus li os. Lawv lub Noog Nas no loj tshaj plaws siab tshaj plaws pom tag nrho pem lawv lub xeev Lais Tsaus na. Peb nce saum lub roob saud nawb, siab siab kawg nkaus saum no na. Tam no ib co Hmoob xwb nawb, ib co Hmoob lawv muag noj muag haus rau cov tub ntxhais hluas, cov pog cov yawg lawv tuaj si lawv tau noj na. No ntshe lub roob twg lub saum no no, tshuav lub siab los saud yuav deb tshaj, siab tiag tiag. Lub no pom tag nrho lub xeev Lais Tsaus ntag. Hmoob mus mus los los, lub sij hawm lig lig los cov tuaj tuaj los yeej tuaj, cov mus yeej mus tas li xwb na. Nram no nawb, lub xeev Lais Tsaus na na. Tiam sis mus txog saum lub roob saud thiaj li pom tseeb nawb. Mus txog saum lub roob pub saum no mas pom tseeb tiag tiag na. Nej sawv daws nrog peb mus ua ke. Cas na. Tuaj txog ntua saum roob no, roob Xuam Yaj, roob siab kawg. Mim tig tuaj seb. Puas sab na? Tuaj deb deb hauv tuaj yom. Deb kawg, yog tias nram no yog tias lawv pub tsheb caij tuaj nto plaws saum no mas tsis tshua sab, tuaj ko taw tuaj rog rog peb cov no mas ub sab kawg li. Ntawm no Hmoob poj niam tub hluas tuaj coob kawg na. Kuv yuav maj mam thaij nej sawv daws tau saib. Ntawm no ib hmos lawv kuj txo teeb ciaj taug cov no kuj zoo nkauj kawg nkaus na. Peb tuaj pub hauv cov tsheb hauv tuaj nto plaws roob saum no na. Coob kawg cov tub ntxhais hluas tiam sis tam sim lub sij hawm lig lig thiab ces lawv twb mus tsev tag nraj na. Cov mus kuj mus, cov tuaj kuj tuaj li nawb. Saib rau hauv yom. Cov mus kuj mus, cov tuaj kuj tuaj na. Suam Yaj kawg. Saum no ces lawv ua ib tug, lawv tus tswv, tus tswv kav lub roob no yom, loj tshaj plaws. Tus tswv kav lub roob. Es daim na mim hnab daim kaum xaws xwb. Los peb mus peb ncig ib voog tag peb thaij duab. Tau peb thaij video ib pliag rau. Tsis mus nyob tom ntej no seb. Nkauj Hmoob ntxhais Hmoob zoo nkauj tiag tiag nawb. Nej cov phooj ywg nej nyiam tuaj si tuaj saum roob na. Me nyuam, pog laus, hluas nkauj hluas nraug tuaj si tag rau saum no lawm na. Siab kawg, cov qis qis tau peb no tsis ncaj cuam. Wb thaij tau me, koj tsis pom tab pom tseeb tshaj lub roob tab koj, nej tus qeej nej tsis nco qab pom. cov niam txiv leej pej xeem teb chaws noj haus na. Tias kuj muaj Hmoob tiam sis mas ntshe yog Suav coob xwb. Tus niam ntxhais liab liab no ces koj niam liab liab khawm khawm tus tub tom ko xauj ces twb tus tab mus muab xwb. Tsis yog, yog, tsis yog. Tus ntxhais liab liab. Poj niam. Muaj mis tom ntej no. Kuv cov naj vwm los. Ub, cas pom nej tshiab nej zoo nkauj zoo nraug tag tag li os. Ub, yeej pom yog tim ko ib roob siab kawg thiab os. Tim tej ko ces yog pom ib lub twg siab kawg thiab. Tej ib hmo ntxhe lawv tso cov npoov teeb ciaj zoo nkauj them yom. Kuv tseeb tseeb rau cov niam cov txiv cov phooj ywg sawv daws tau pom, vim tias rau qhov no tej nrab lawv tuaj tsis tau txog. Lawv tuaj tej zaum lawv kuj tuaj dhau tej no tiam sis mas lawv tsis tau tuaj nce saum lub roob na. Nej cov niam cov txiv cov phooj cov ywg lawv pom no los nej ho tuaj saib ua si no thiab. Zoo nkauj li tiag na. Qhov no yog ib lub nroog xeev Lais Cau, los tshaj ub lub teev tias zoo li peb Diam Npias thiab yom. Lub mas roob siab tshaj pom txhua yam peb Diam Npias peb lub niag qhov niag lub tổng đài ko xwb yom. Toj roob pem zoo tiag tiag. Qhov tsis npaum Hà Nội ib nyuag kaum me me me. Hà Nội yog lub thủ đô. Hà Nội loj nhất. Kaum keev tshaj. Qheb yom. Qhov no yog tus kaum keev, cov niam cov txiv cov phooj ywg, pom zoo li tiag. Qhov no pom thoob tag tag na, yog tias ho muaj ob lub roob tim ko thaiv ntshe pom tag sab tod thiab. Tiam sis yeej haib kawg nkaus li na. Qhov tim, mi, qhov tim ob lub pas dej twg muaj ib qhov chaw si twg. Hauv kws ntawm lub pas dej qhov chaw xi no zoo nkauj kawg, zoo ntawd koj tab koj mus txog zoo nkauj kawg tiag. Zoo nkauj kawg, ho puas txaib ub xaiv tuaj wb tuaj ncaj plaws kiag ko na, Hmoob coob tshaj. Ib sim mus mus ntawm txoj kev no ncaj nraim ho txog nrad xwb ne. Los xeeb hu mus kom ntxawm xeeb. Yuav nag hmo puab twb txwv tuaj ntawm peb mus noj quav. Ua cas nej cov thaub tsis muaj ib tug tuaj na? Nej thaij duab thaij. Nyob tim ko, koj nyob ntawm ko kuv thaij ib thaij duab. Xyooj, nej sawv daws tig tuaj thaij tej duab seb. Thaum nej pab no. Ib chim koj mus txog tsev mas koj tso mas nyiaj zoo li no xwb. Koj xyaum ib tug zam ncauj ho. Koj ua ib tug chim chim ho. Tsis ci os, nyob no pom zoo tshaj os. Tsis ci pom haib tshaj li os, ho no pom tseeb tseeb. Tiam sis tu siab zog lawv muab koj ua siab zog tsis pom nram lub nroog ntawd. Ok os. Npuas nkaus yus tus mas. Npuas nkaus yus tus na, tua li los. Mim, koj xav kom koj cov duab zoo mas koj tsum nce saum no na. Koj zaum pauv saum na. Zaum pauv saum no thaij duab seb. Nce thaum mas. Ntshe tsam nyob saum ko muab tsis rub rub pob tw xwb. Ib sim pheej ntxus tim ces pom tab peb tuaj thiab coob coob tim cov hav ntoo pheej Tsav ces peb los txog ntawm no na. Tsho no peb mus sim tim no, mus sim lub pas na. Nej saib peb mus saib zoo li cas. Lom zem kawg na, pem roob los lom zem, nram no kuj lom zem tas li. Lawv ces Hmoob coob coob kawg nkaus ces qhov twg los lom zem tag nrho na. Ib lub hais lub, hais lub roob siab no, lub pov roob tim ko no. Lub ntawd zoo nkaus txaus siab lub ntawd. Ub, lub tim ko nyuam qhuav nqa, lub siab siab thaum ko nyuam qhuav nqa no lub tim no ib xwb. Ntawd Hmoob coob coob, qhov twg los tuaj tsis tuaj tshua na. Muaj Hmoob xa pas tuaj tuaj si no thiab. Pas dej zoo nkauj tshaj plaws, ub pas dej puas muaj ntses. Lub kws aib npaim ncaws taw tab tham los nkaus tham mij poob xwb. Tsab mim los yog tsam mij ne? Tsam mij, tsam mij, tsam mij. Ob lub npe nco tsis zoo. Ntawd muaj chaw zoo si kawg nkaus na. Qhov no mas yus ntsia, nyob saum roob ntsia mas ib nyuam pov roob me me. Tuaj txog no mas pov roob loj tshaj plaws ncig puag tom tej tuaj. Qhov tais kwv xa ib tug pem nej, ib tug chiv thawj loo, ib tug poob, ib tug ncig nws sim no ntej loo ntag. Tab qab no thaum ntawd ub Hmoob coob tshaj lawm ib tug. Txhob mus ti ti ntag pas dlej me na. Lub nam has lus ntxhw los qhov ntxeev os. Hmoob tuaj si coob kawg tom no ha. Lawv muaj chaw zoo si them thiab mim ho. Tom koj muaj ib qhov chaw si koj thiab. tib. Lawv Hmoob tuaj ua si coob kawg nkaus li thiab na, tiam sis tam sim lig zog lawm. Ntawd mas mus thaij lub no na. Li no xwb nawb nej tsoom niam tsoom txiv tsoom phooj ywg sawv daws saib. Yog nyiam no pab txhawb nqa kuv thiab na. Kuv thaij ntau rau nej sawv daws tau saib yav tom ntej. Tam sim ces coj ob tug no mus thaij lub no na. Li xwb nawb, kuv thaij los xaus li no xwb na tsoom phooj ywg sawv daws na. Vam thiab cia siab tias nej pom tag nej pab nyiam thiab pab tso ntiv tes rau kuv thiab pab subscribe rau kuv nawb. Ua tsaug ntau rau nej cov niam cov txiv uas nej koom saib kuv tshooj YouTube los txog hnub no thiab. Kuv los ntsib nej li no xwb nawb. Peb mam li sib ntsib dua lwm daim os.